faatuatua i le Atua le Tama, o le ona le malosi uma lava. O le na faia le lagi ma le lalolagi. Ua ou faatuatua foi ia Iesu Keriso o lona alo e toatasi o lo tatou Alii. O le na fanaua e le Agaga Paia, na fanau mai ia Maria le taupou. O le na puapuagatia i le pule a Pontio Pilato, sa faasatoloina, sa maliu, sa tanumia. Na oo ifo i Seoli, o le aso tolu na toe tu mai ai nai e ua oti. Na afio ae i le lagi, o lo ua nofo o ia i le itu taumatau o le Atua le Tama. O le e ona le malosi uma lava. O le a toe afio mai o ia e faamasino i e ola atoa ma e ua oti. Ua ou faatuatua i le Agaga Paia, ua ou faatuatua i le Ekalesia Paia e aofia ai nuu uma, i le ma le mafutaga a le Au Paia, ma le faamagaloina o agasala, ma le toe ola mai o le tino o le tagata, i le ma le ola e faavavau, faavavau lava. Le avanoa, susuga i le faafeagaiga, ia, Sepulona, ia, mo se tatou tatalo. Se i o tatou ifo ma tatalo. Maualuga le viiga ma le faafetai i lau afio, o lenei avanoa matagofie ua e foai, ina ia mafai ai ia ona faataunuu lenei polokalama e pei ona masani ai i tauafiafi o le Sapati i lenei tafa o le kelope o lo o matou nonofo ai. Ia, ae ao lava ina matou saili atu i lau afio i le mana musumusu ma le mana e taitaiina ma tatalaina o matou mafaufau ma foaina mai manatu lelei ma upu lelei, ina ia malie ai lau faafofoga, manatu o matou loto ma upu matou te faaaogaina. Mea lea le Atua e, afio mai e ala i le mana o lou Agaga, e manuia ai lenei faamoemoe, ae foi atu ai lou viiga e faavavau, e faavavau lava. Amene. Faafetai i le Atua, tatou toe aulia mai o lenei afiafi o le Aso Sa, o le aso 26 o le masina. Ia e manatu o le toe Aso Sa lea o lenei masina, ia ona uma lea o le uluai masina o lenei tausaga. Tatou te viiga la e foi i le Atua, ona o lea ua amata le tatou savaliga. Ia e ui foi ina ua lagia lenei tu lalolagi i lenei atunuu, ia ona o faalavelave tutupu. E i ai foi nisi sa feagai e iloga lo latou ola i lenei vaega o le atunuu o Amerika, ia ma le lautelega o le atunuu nei, ia ona o nisi ua aafia le soifua ma le ola i faalavelave faafuasei e pei ona i ai lenei aso. Ae le o se mea la e tatou te e lagona ona o le soifuaga ma le ola. Ioe, ae a o tatou manatu lava i le tausi ma le faasoasoa mai e le Atua ma lana savali, ma lana savaliga faatasi ma i tatou, ia ona lagona lava lea o le agaga faafetai ona o lona le tuulafoaiina o i tatou. A o se taimi tuu atu le avanoa i le taitai o le tatou polokalame, ia e na te tolaulauina ia le mataupu ia ma le tusi, ae mo le taimi nei, ia faia lou leo, ia fai ma fofoga taumolimoli o le susuga i le faifeau nei, ia tainane le saofaiga a lau siufofoga o le taeao fou, ia e i ai lana polokalame masani, ioe, o Aso Sa taitasi uma, e pei e faaagaga lava i le goto ifo o le la, ioe, ina ua maea ai le feau sa fitaituga ai lana aufaigaluega totofi i so o se pulelaa, i so o se ekalesia ma so o se malumalu, ia o lea la ua mapu ifo i le fale faasasau le aufaigaluega, ia se i o tatou faaauau pea i lana polokalame, ia seia paia foi ni nai itula a o le i faamaeaina ia le aso sa, le aso paia o le Atua feagai ma lenei vaega o le atunuu ma lenei lalolagi o lo o tatou nonofo maumau ai. Ma toe faatalofa atu ai la Samoa, ioe, i le suafa manumalo o Keriso, o lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Malo, malo le folau manuia, faafetai le soifua laulelei, ia o lea foi ua taitai mai lo outou soifua ma lo matou ola e momoli atu ai, fai lou leo ma fofoga taumolimoli o le susuga i le faifeau nei, ma te faatalofa atu ai Samoa i lo outou paia ma lo outou mamalu. E afua mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti, ioe, tupu ma ee, o tuaa ma sinasina i outou tuaa ma ni o matou matua, ia, o le latou faiva masani o le po o le fala ma ula le mulila, ia, o le tapuaia lava o ou faiva Samoa i so o se tafa o lenei kelope. Ia, e faapena foi la ona po o fea lava o lenei lalolagi o lo o e faafogafoga mai ai ma maua ai le tautua a lau siufofoga o le taeao, matou te faatalofa atu i le suafa manumalo lea, e tatou te manumalo faatasi ai. 16 minute e tea ai le 7, ia, a o le avanoa i le susuga i le faafeagaiga, ia, e tolaulau se ma mataupu po o fea o le agai foi i ai le mataupu o lenei afiafi. Faafetai. Ia, e pei ona saunoa atu le faatonu ia po o le susuga i le aoao ia Tuilaepa Sua, faafetai e tusa ai o le polokalama foi o lenei tauafiafi o le Sapati, ia, e lenei aai o Long Beach o lo o alu atu ai le tatou leo faasalalau. O le mataupu ia o le Mataio, lona mataupu e 4 fuaiupu 12 i le 23. Ia e pei lava o le vaiaso na mavae sa talanoaina ia tulaga o le valaauina e Iesu o soo o Ioane. O le tala lea a Ioane latou i le amataina o le valaauina o soo o Iesu. E amata i soo o Ioane ia ua omai e mulimuli ia Iesu. A o le faamaumauga a Mataio, ia, o lea ua foi Ioane mai taimi ua uma ai ona papatiso, oi la ua foi Iesu ina ua uma ona papatiso Ioane, toe foi i lona nuu o Nasareta, ia ona tuua ai lea o Nasareta, ia ae alu atu loa i aai tu matafaga o Kalilaia, ia po o le vai tuloto i Kalilaia. Ia o lea la avatu le avanoa e faitau ai e le susuga i le aoao ia le tatou tusi faitau, le Mataio e 4, fuaiupu 12, e faagata mai le fuaiupu 13. Ia, ia, 23. Ia, ona ta lea o se pese, ia, ona foi mai lea, ia, ona amata lea ona fai le faasoa, talatalanoa i fuaiupu seia oo lava i le fuaiupu e 23. Faafofoga maia i le faitauina o ana Afioga Paia. Ua faafofoga Iesu ua tuuina atu Ioane i le falepuipui, ona maliu atu ai lea o ia i Kalilaia. Ua tuua e ia o Nasareta, ua maliu atu o ia ma nofo i Kapanaumi, ua tu matafaga i le tuaoi o Sepulona ma Nafatali, ina ia taunuu ai le upu a le perofeta o Isaia, ua faapea mai, O le mau a Sepulona ma le nuu o Nafatali, o le ala i le vai i tala ane o Ioritana, o Kalilaia o nuu ese. O le nuu sa nofo i le pouliuli, a ua latou iloa le malamalama tele. O i latou foi sa nonofo i le nuu ma le ata o le oti, ua alu ae le malamalama ia te i latou. Talu mai ai na afua ona tala'i atu e Iesu, ua faapea atu, Ina salamoia outou, auā ua latalata mai le Malo o le lagi. Ua savali ane Iesu e latalata ane i le vai o Kalilaia, ona silafia lea e ia o le uso e toalua, o Simona ua igoa ia Peteru, ma Aneterea lona uso. Ua lalafo le upega i le vai, auā o tagata faifaiva i laua. Ona fetalai atu lea o ia ia te i laua, Ina mulimuli maia ia te a'u, ou te faia oulua ma faifaiva i tagata. Ona la tuua loa lea o laua upega, ae mulimuli atu ia te ia. Ua tuana'i foi e ia lea mea, ona silafia lea e ia o le isi uso e toalua, o Iakopo le atalii o Sepetaio ma Ioane lona uso, ua i le vaa ma lo la tamā o Sepetaio, ua latou fai masae o latou upega. Ua ia valaauina atu foi ia te i laua, ona la tuua loa lea o le vaa ma lo la tamā, ae mulimuli atu ia te ia. Ia, faamanuia mai le Atua i le faitauina o ana Afioga Paia, ia, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O Ieova e matau. talitonu o lea ua fai si toatele o i tatou lea ua vaavaai atu i ai, ia se i faailoa atu ia ae le i tuuina atu le ma polokalame amatalia. Faatalofa atu Samoa i lo outou mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. Malo faafetai ia le tau peau mai ia ma le taumafai e lagolago mai le tatou polokalame. E ui foi ona e eseese taimi, ia o lea lava o lo o molimauina ia lo outou lagolago mai i le tatou polokalame. Nathan Boss, malo lava, mafuta mai i oe Samoa, Uepati Fatilua, ia mafuta mai foi lau susuga i le alii faifeau Lafo Pulou Tagaloa, Tiuli Leifi, Fatai, malo faafetai, mafuta mai foi Afioga Tiakono mai Samoa, Vitaoa Fioi Toalima, faatalofa atu i le lua saofaiga i lau susuga i le faifeau Tanuvasa, faapea foi i lau susuga i le Aoao Tuilaepa, malo le soifua ma le folau manuia i polokalame o lenei Sapati. Fou pea afioga a le Atua i le aso ma le aso moni lelei. Faafetai tele Vitaoa. Ia, Timai Peleti, Tala Peili, ia, Misikei Tauai, Toma Tise, ia, Mike Taliulu, Kenese Setu, Tiuli Leifi Fatai. Malo le soifua manuia i lau susuga i le faafeagaiga ia Sepulona Tanuvasa aemaise lau susuga Tuilaepa, ia ua fai ma fofoga o le polokalame o lenei afiafi. Viia lava le Atua ia ma lona finagalo e tusa ma le polokalame o le a feagai ai. Ia, talofa foi i le IT. Malo, faafetai Tiuli, Luisa Faamausili, Dave Seu Falemua, Alofa Peni, ia, faafetai tele Luisa, ia, ua mai oe ma le tau malulu i le tou pitonuu, faafetai tele le mafuta mai. Voa Faasa, Talilei Tafaoinamalo, Keresoma Mele, malo, faafetai le soifua lalelei ma le folau manuia, tatou toe feiloai i lenei vaega. Ia, talitonu o lea o le a amatalia le tatou polokalame, ia, lau susuga i le faafeagaiga ma le tatou tusi na faitauina. Ia, pei lava ona fai atu, leaga o le Evagelia a Ioane lea sa talatalanoa ai i le vaiaso, ia e ese foi le, le faamaumauina e le Evagelia a Ioane i le amataina o valaauina o soo o Iesu, pei o soo o Ioane ia na liliu mai mulimuli ia Iesu. Ia, a o le Evagelia ia a Mataio, ia, o le eseesega tele o Ioane ma Mataio. Ona o le Evagelia a Ioane e 3 tausaga o fai le galuega a talai a Iesu. A o Mataio ma Mareko ma Luka, tasi lava le tausaga. E amata mai Kalileia o le taimi e taunuu ai i Ierusalema, fai faamasinoga, maliu ma le Alii, faasatauro ma le Alii. Ae o le faatulagaina la e Mataio, ia, lea na faitau i ai, o le nuu tu matafaga. Uaga e le tu matafaga Nasareta, e mamao ese. E le gata i lea, e faataoto lelei e Mataio, e aumai lava le feagaiga tuai. O mea ia ua uma ona valoia. Lea la amata ai loa ma le valaauina o soo o Iesu e pei ona ta faitauina. Ia, o le isi tulaga, e le gata o auuso e toalua, ae amata le talaiga na toafa soo. E mulimuli filifili isi soo. Leaga e le faifaiva uma le ausoo. A o le aualii ia, le auuso ia e toalua. Ia, o tagata faifaiva. Ae i ai foi le eseesega o le aumaiga e Mataio o le auuso ia ma le faiga o la faiva. Ia, ae tuu atu pe o le a se fesili e te finagalo i ai e faamalamalama ai. O le, o le, o, o Peteru ma Antelea, le auso lea, ia, e le gata e o tagata fagogota, ae na o tau mai lava o la e, e galulue faatasi ma upega fagota, fonofono le, e leai se vaa o taua ai. A o isi la soo lea na mulimuli mai ai i le aualii ia, ia fai mai e le gata o la e galulue fonofono le upega, o la e i vaa. E i ai la le manatu o isi o le au suesue o le Tusi Paia, e maualuga le olaga lea ia le aufaifaiva ia i upega ma le vaa. Lea ua tuua. Aua e ese le faifaiva o tagata e leai se vaa, ma le faifaiva o tagata e i ai vaa. O lona uiga e pei lava o atu foi ia, e ese lava le tagata faifaiva e alu foi lea e kili le i'a, ese le tagata e sii le vaa ma le upega i tai. Ia pei o se, ae o le amataga lea o le valaauina o Iesu ona soo e tusa ai ma le faamaumauga a Mataio. E amata i uso ia e toalua o tagata faifaiva. Ia, e taua i le alii la e sau mai le itumalo Kalileia, ui lava ina mamao lona nuu, e le o se nuu tu matafaga o le Vaituloto o Kalileia, ia lea ua alu i ai e amata ai. O lona uiga, e i ai se malamalamaaga o le o Iesu i le ola o tagata faifaiva, fua i lona faatauaina. O le isi mea e tatou te fesili ai, pe iloa e nei tagata faifaiva Iesu, na ona valaau atu atu, ae mulimuli mai. Ia, o le isi lena fesili tatou te fesili ai. Pe o i tatou te iloa ai lea ua amata ona faigata le aumaiga o le tulaga lea ia Iesu. E i ai lona itu, e i ai lona itu Atua, e i ai lona itu tagata. O lona uiga e mafai ona faapea, o lo o i ai le malosi i le valaau lea. Aua na valaau atu lava tuu loa galuega ae mulimuli mai. So o se mea tatou te mafaufau i ai, le valaauina o soo o Iesu. Tasi le lau susuga i le Taitai o le upu lea valaau, e pei o lea e faamamafa ai le ta polokalame o lenei, o le valaauina o soo. Ae o lea pei e amata ai le mataupu e 12. Fai mai le tala Fa le mataupu e 12 le fuaiupu. 12 le fuaiupu, ioe, a o lona mataupu e 4. Manaia ia o lona faasolo maiga o le amataga, uma le papatisoga, ave i le vao, faaosooso ai. A o lea la pei ua uma le faaosoosoga, a o lea la ua amata i le valaauina o ona soo. O le faamoemoe lava la o faaosoosoga lau susuga i le faafeagaiga, faapefea ona fesootai mea ia e lua, o le sau loa i faaosoosoga agai loa i le filifili o ona soo? Ia, e pei o le valaauina o Iesu e amata lana galuega faa-Mesia. E amata i le feagai ma mea faigata o le olaga. E le i faigofie na, ia, a tatou mafaufau i ai, e le o taua mai foi po o fea tonu le taimi lea na faaosooso ai Iesu. Aua fai mai e 40 aso 40 po. O le fuainumera ia e aumai e le Tusi Paia e tau mai ai e faigata le mea, E le faigofie. E le faigofie. E le o taua mai pe na atoa loa le 30 aso, ua vaai atu ua amata ona sau le vaivai, sau le fiaai, sau loa ma le tiapolo. O le fesili la, o ai le tiapolo? O ai le ua sau? Aua o le isi lea igoa e ave i le Tusi Paia i le tiapolo, o le faaosooso. Ia, ae fai mai le atamamai o le toatele o le au suesue ma o le feagaiga fou, o le tiapolo, po o le tau faaosooso, o tulaga o le mafaufau. Tulaga o le mafaufau o le tagata. Pei la o le talanoaga lea a Iesu, ma lona lava mafaufau i mea pito sili ona taua ma faataua i le tagata soifua. Mea uma ia e tau mai i vaega o le faaosoosoga. Meaai, o le mamalu ma le Malo, e manao, o mea uma ia e manao ai le tagata. E le gata i lea, e i ai le taimi e, ia pei o le tatalo a nisi o tatou le au faatuatua, e i ai le taimi e tele loa faigata e tatalo pe te faatonuina le Atua. Pei o tulaga uma faapea o lea e tapena ai e le agaga. E mataulia, na ave e le agaga Iesu i le vao. Ave e le agaga, o le agaga la na, e capital le A, o le Atua. O le Atua. O le isi lea suafa o le Atua, o le agaga. O le Atua o le agaga lava ia. Ua ave e le Atua lona alo i le vao, ina ia matua, ia, ina ia matua pei o se faleaoga. Tapena. Tapena i lona valaauina. Lea la ua uma. Lea la ua sau loa ua maea ona tapena e le agaga tulaga o le soifua, ia, ma le galuega faamesia lea la feagai ma le Alii. i isi, pe a toe tuu i nisi upu lau susuga, tusa o lea ua tuulima atu lava e le Atua i le tiapolo lona persona e tofotofoina. Ah. Ua e mafai foi ona tatou vaai faapena i ai. Ua tusa ua taua, ia ua a tuli lava le mea e amata mai le, le tiapolo po o Satani, ia, e fai mai ia isi tusa o le Tusi Paia, o agelu ia na tutuli mai. Agelu ia na tutuli mai le lagi ona ua latou foua le finagalo o le Atua. Ia, ae o le taua tusi ma le valaauina, e eseese valaauina o tagata. Toafa le aualii ia ua valaau i i, e valaau lava i le nuu tu matafaga o tagata faifaiva. A aumai la i le tulaga masani o tatou tagata, e eseese uma lava tagata. E eseese foi valaauina, eseese foi ia taleni ua ave i ai. O le talitonuga lava latou o tatou le au kerisiano, a valaau le Atua ia oe, e aumai foi ma meaalofa e tapena ai oe. Ia faataitaiga, e valaau le faifeau, ese meaalofa e ave i le faifeau, eseese foi meaalofa i faifeau. Ia valaau le aoao, ese foi meaalofa, e le tutusa uma meaalofa i ai, e ave i ai. Valaau le tiakono, valaau le taitai o le autalavou, valaau ia au fautua po o a lava. E tofu lava le tagata ma lona valaauina. Ae i ai le taimi e amata ai. E i ai le taimi e amata mai. Se e pei la o le a aumai i le tulaga masani o le soifua, e amata le valaauina o tagata e avea ma aiga o le Atua, ia pei o tatou e amata i le baptisoga. Faafailele matua, aoga sa, talavou seia oo ina matutua. O le valaauina la e faasolosolo malie mai pe a tuu i le olaga masani o tatou uma. A o le tala lava ia i le au aposetolo, i soo o Iesu, ua i soo, leai o tagata faifaiva. A o le mea lena na ala ai ona aumai Isaia. E aumai Isaia, e le i tupu fua la le mea lea, o le mea ua uma ona valoia, lea ua taunuu, lea ua amata. E manaia lau susuga Sepulona le vaega lea. Pei o lea pe a mafaufau lelei i ai i le faagasolo maiga o le feau, amata mai le valoaga, e valoia mai le faiga tuai, faasolosolo mai ina ua fanau mai, faasolosolo mai ina ua ave ua papatiso, faasolosolo mai ina ua ave i le vao, lea la ua taoo tonu mai ai i le mataupu lea. O le faamoemoe lava ia lau susuga i le feagaiga ia i o le a le mea na le fai e Iesu le galuega pe a fai lava pea o Iesu o le Atua, e se a mea na le tapena toatasi e Iesu a o lea ua aapa Iesu e valaau ni tagata e, o le a se... O le, e faigata le fesili, aua e pei foi ona faigata i tagata Iutaia po o Isaraelu ona latou talia Iesu o le Alo o le Atua. Ona o le tulaga ia, tulaga ia ta talanoa foi i nisi o polokalame ua mavae, o Iesu o le Mesia, O le Mesia. O le Faaola. E le i faigofie na. E le i faigofie ona talia e tagata. E oo foi la e tusa ai ma le fesili ua e aumai, i lou talitonuga i le faatulagaina e Mataio ma le faamaumauina o tapenaga o Iesu i lona persona lea faale-Atua, lea ua amata faatasi lava ma lona Tama ma le Agaga, lea ua amata i i, aua e le faigofie. E mataulia e alu alu lava le tala, na oo lava ina tatalo Iesu pe i ai se isi auala, ia ae leai se tali. So o le faigata lea pei ona fai atu, o le valaau lea ua valaau ai Iesu, o le valaau ua atoa i ai ia itu ia e lua. Itu ia lea e faigata ona faamatala e tatou, le divinity ma le humanity o Iesu. Ae e te mafaufau, e faafefea e le taua mai e le Tusitala e masani le auvaega lea? Na ona alu atu lava le valaau tuu upega ae omai. O lona uiga, o le valaau e alu atu ma le mana. Ma, ia, la ea. Le toalua lea, ae pei ona fai atu foi, e pei o le isi auuso e le, e faifaiva ae le, e le, e le ni tagata e maualuga le, le tamaoaiga. A o le aualii ia e valaau atu a o la e le gata e, o lo o i ai upega, o lo o fonofono, a o la e mavaa. E au tiai uma, ona o le valaau lea ua alu atu. Aua e le o taua mai pe masani. O le mea lea e tau mai i i le tala, o le mana o le valaau. O le mana o le valaau. Ia, e le upu foi lele e le foi fua le upu a le Atua. E pei o fesootaiga na o le taumafai mai o le i lou lea faitau i ai ma faaliliu i ai. Manaia ua ta o le le taua ia o le upu lea o le valaau ma le mana. Ke fia pai i le vaega lea o le gagana lau susuga i le faafeagaiga. Ke le iloa pe te silafia tuavao o Samoa. E i ai le pavao foi lea e te faalogo atu a pao e echo mai le... E i ai le talitonuga o i ina e sau ai le upu lea a tatou le valaau. O le leo e sau i le va o laau. Ioe, e pau, a e faalogo nei i ai i le leona. Pei foi la o le upu lea na ta talanoa o le manava, o le mana e sau i le va o le upu. So, lea la e taua la ia te au le upu o le valaau. Ioe. O le leo e sau i le va e pau lona aumaia mo i tatou. Lea la ua aumai lau faafetai tele i lou faamalamalamaina o le vaega lea lau susuga i le feagaiga. O le valaau lava ia, o le a sou silafia aisea na faigofie ai ona talia e le auuso muamua lea le valaau? Ia, lea la ua uma ona e faamalamalamaina le tulaga o le gagana. Taoto ia le gagana Eleni na aumai ai e tatou tuaa misionare faaliliuga, ia taatia foi la le gagana Peretania latou, leaga e le o le gagana, uluai gagana lea. A o le malie i lau faalogo, o lou faamalamalamaina o le upu valaau. E sau e pei o la e sau le echo, pei foi o la e sau ai ma le pau, o mea uma ia. Ia, pei lava ona ou taumafai atu, o le valaau lea na valaau ai Iesu i ona soo, ou te masalo o le tulaga lena, e alu atu, e lalogona, e le o se, e le o se valaau foi lele e faasamasamanoa. O le valaau lea e pau, e mamalu. O le feau. O le fua na o le valaau atu lava, tuu loa, ae omai. Ae, ia, e pei la e fesootai ai la le uiga o le valaau lea. E pei ona ou fai atu, o tatou ia, o lenei lava upu o se upu tele. E alu le ia aso ma tausaga, ona o le tele o vaega. Lea foi la ua e aumaia le vaega o le vaogagana a le tatou atunuu, e faamalamalama ai le mamalu ma le matautia o le valaau lea a Iesu ona soo. Lona uiga pei o se, pei, ai o le mea lea na aumai ai le upu lea, valaau. E le o se valaau foi lele pei ona tatou masani ai. A o le valaau e i ai la lona itu loloto lea. Sau ma le mana le valaau. Pei ona e faamalamalamaina le mea e maua mai le upu valaau. Aumaia le tuavao, a sau i ina le leo, e le o se leo e masani ai. A o le leo foi ia e tala a tatou e mogea ai le tino o le tagata. Ia, e le o se tulaga masani. E pei e matagofie lava le aumaiga o le ta mataupu lau susuga i le feagaiga, ia, ae lelei foi ona ta manino i le gagana e fesoasoani i le ta... Pei o aso ia, e i ai le pavao ta te valaau atu, e toeitiiti lava minute faatoa toe echo mai le, ae na o le vao lava e tupu ai. O le gagana la tatou e maua mai le vao, le sami ma le vanimonimo. Taua la le, o le a lau sau silasila Sepulona i le vaega lea o le valaauina o le toalua lea, lea na o le toafa lava lea e amata ai le valaauina, a o le auuso uma. Ia, e le o manino mai i le faamaumauga a Mataio, vagana ua tatou faitau i vailaina ma tatou mafaufau i le taimi, ia ma le uiga o le taimi. E pei ona fai atu, o le taimi lea e le i tupu fua. Mea lea na aumai ai e le faataotoga e Mataio o lana Evagelia, na amata i le gafa. Ua tala le gafa o Iesu, e tau tupu le gafa. E tau foi i le Atua le gafa. Ia lea ua faasolosolo mai lava vaega taitasi, seia oo mai loa la i le valaauina o le tofa lea. e valaau mai lava i lona itumalo. E lea ua e le o faamalamalamaina e Mataio pe masani Iesu ma le auso ia. E leai se tala faapena. A o lea ua ta talanoa i le malosi o le valaau, le mana o le valaau. Alu atu lava le valaau, tuu mea ae omai. O lona uiga, e le o se valaau foi lea e tau fono i le auala, e pei ona e faamalamalamaina le leo e alaga i le vao e le tagata Samoa, e sau, e uma ona e fono, ia ona faatali nai sekoni, vau tu toe fa, Foi mai le leo. Foi mai le leo. Ia e pei o le, i le uiga lena o le upu i le tatou gagana, i ona tulaga maualuluga. O le uiga o le tala maualuluga, i ona tulaga loloto, i le tatou gagana. Ia, ia le, e faigofie ona faamalamalama le mana o le valaau lea a Iesu, e alu atu, ia, ou te, ia, e eko i le faalogo a, e ma omai loa. E le o se valaau foi lea e foi fua. Foi fua. O le valaau e alu atu ma le mana. O le mea e tatau ona faatino. Ia, Iosua, Ioane Fanene, faafetai i le feiloai mai. Tapunuu Agavale, talofa lau susuga, le faafeagaiga Reverend Sepulona Tanuvasa, ia faapea ia, le IT, ia manuia le faasoa mai i Afioga Paia a le Atua. Pei o se fesili lea e aumai i Vitao toalima, pei na ala ona alu Iesu i nuu ia, pei o nuu e le i oo i ai le malamalama. Silasila foi fuaiupu e 4 ma le 16, a i le mataupu e 4 o lona fuaiupu e 16, se i ou faitauina atu, 16. Ia, lea sa ou faitauina atu. O le nuu sa nofo i le pouliuli, ua latou iloa le malamalama tele. O i latou foi sa nonofo i le, ia, manaia, ioe, pei o nuu ia tu matafaga sa nofo pouliuli, ua latou le malamalama tele. O i latou foi sa nonofo i le nuu, ia, ma le ata o le oti, ua alu ae le malamalama ia te i latou. Ioe, lea la oo atu i ai le ma talanoa a Vitaoa i le vaega lena, ae tasi lena vaega taua. Ioe, pei ona, ia se i. O le, e manaia, faafetai i le finagalo. Aua o fuaiupu na, o fuaiupu o valoaga, lea ua, o lo o faatatau a tatou mafaufau i le taimi lea ua amata ai le galuega a Iesu ma le tulaga o le lalolagi i ona po. Ia, e tau lava i Ierusalema la e pogisa uma aua o le isi lea gagana e aumai e faamalamalama ai po o ai Iesu. Ia o Iesu o le malamalama o le lalolagi. Lea sau e susulu atu, o lona uiga ua sau Iesu ma aoaoga e faamalamalama ai mafaufau o tagata ua leva ona sese tulaga o le soifua ma le ola la i ai. E le faapea la e na o latou e agasala ma leai. O le amata mai lava i Ierusalema ma le lalolagi atoa, la e pogisa latou te le o matuā malamalama i le va o le Atua lea na faia le tagata, ia ma le tagata i le Atua. O Iesu la lea ua aumaia, o Iesu lea ua aumaia. O ia lea ua sau ma aoaoga. O ia lea ua tino ai le alofa o le Atua. O ia lea ua mafua ai ona finagalo o le Atua, ua oo i le taimi e toe avatu ai le tagata i le mafutaga vavalalata ma ia. O le Atua na faia mea uma. Oo foi i le taimi na pau ai le tagata pei ona ta talanoa i taimi ua tea, ona o le saolotoga, le free will. E le mafai lava ona aveesea e oo mai lava i le taimi lenei. O le mea lea e iloa ai le alofa o le Atua i le tagata, e iloa ai foi le alofa o le tagata i le Atua. O lona saolotoga e filifili ai le mea e tatau ona fai, ae le o le mea e tatau ona oti ai. Ia, e le fesoasoani atu lena. O valoaga, o upu o le valoaga e faatatau i le galuega a le Mesia, lea ua taunuu. E ala la ona aumai e Mataio i lou manatu faatauvaa, o le folasaga lea o le amataga o le galuega talai a Iesu. Ua taunuu valoaga, pei ona aumai e le perofeta o Isaia. Ia lea ua amata, e amata i le filifiliina o ona soo. E amata lava i lona itumalo, pei ona fai atu o Nasareta, ia e tu mamao ma le vai o Kalilaia i tulaga e le o tu matafaga le nuu. O tagata nuu ese a. Ia o le talitonuga lena, ona ua tele o tagata nuu ese ua nonofo i laueleele ia, o le itumalo o Kalilaia aua e latalata i le tuaoi i Suria, ia ma atunuu e pei ona tatou vaavaai i ai i faafanua ia ua sui foi igoa i nei vaitau, o laueleele o Palesitina e pei ona taua i nei vaitaimi. Ia, malo, talosia Vitaoa, manaia le e faamanatu mai, e pei o lea la e, ia, manaia le upu, tasi lea upu manaia o le malamalama. A le fai mai Iesu o au o le malamalama. O le a sou faalauteleina o le... E mataulia e ao ina tatou vaavaai atoatoa i tulaga o le aufai evangelia. Ia aua o le isi lea faalagiga o Iesu, o le malamalama tusa o le poto ma le atamai lea o le Atua ua sau mai Iesu ua liuti tagata ia Iesu e pei o upu e faaaoga i le evangelia o Ioane. Ia, a o le malamalama lava ia, ia, o le iloa lea e le tagata o le Atua. O le malamalama. O lea sau Iesu e faamalamalama le tagata ina ia malamalama i le Atua. O ai le Atua lea, ua mea na alai tau o le talalelei, o le Atua o lo o taoto ai le alofa tunoa. O le Atua e saili mai pea i le tagata. Pei la lea e amata ai le galuega a Iesu, le malamalama lea o lea tau susulu atu i le pouliuli, ae pei ona fai atu. O le taunuuga o le mea lea, o le satauro. Mafua i se a? E le o talia e tagata le malamalama lea. Pouliuli, ia lea ua amata. Aua ana faapea la e sau le malamalama susulu atu e talia. Ia ailoga e oo le alii i le satauro. Ae mafai la ona avatu tagata i le mafutaga vavalalata ma le Atua e aunoa ma le satauro. O fesili uma ia tatou te fesili ai. Aua o le taunuuga lava, faatoa manino ai le faamoemoe paia o le Atua, ia ma le galuega faa-Mesia a Iesu Keriso. Pei foliga mai lea ua toe faaauau ia Iesu le galuega a Ioane le Papatiso i nā Salamo ia. Le le 17. Pei e matagofie si lea pei ua faaauau e Iesu le galuega a Ioane le Papatiso. Lea ua ua iloa Iesu ua alu Ioane i le falepuipui, a o lea la e oo mai le 17 pei o lea ua faaauau e Iesu le galuega na faia teuteu ai lona oo mai. Ia, e moni le fesili, leaga na e manino le fuaiupu 17, o le upu Salamo, ma le upu ua latalata mai le Malo o le lagi. Ia, tasi na upu faigata, o le Malo o le lagi. Aua e, ia, e afio le Atua i mea uma. E oo lava i le lalolagi e leai se mea e mafai ona ona faatuaoia le mamalu o le Atua i ai i mea uma. O le eseesega o le mea lea, o le vaai lea a tagata i Iutaia i aso la, e pei e fogafaletolu le lalolagi, o le lagi, o le laueleele ma lalo ifo. O lea la e tautala i le mamalu lea, lea ua sau. Lea ua sau. Lea ua fai atu Iesu, ua latalata mai. O lona uiga, o lea ua latalata atu Iesu, lea sau e aumai le tala i le Malo o le lagi i tagata o lo o faalogologo ia te ia. Ae amata la i le Salamo. A fai la e tatou te saili po o le a le uiga o le upu Salamo, ia, o lona uiga o le tagata ua talia le malamalama ua foi mai. Ua alu ese ma le pogisa e foi mai i le Alii. Pe a, e faigofie ai le upu a le gagana Peretania o le repent. Pent. Pent again. O lona uiga ua toe foi mai. Foi mai le a? Foi mai i le Atua na amata atu ai tagata. Ae le mafai ona foi mai leaga e a tele Atua e talitonu ai le tagata ia e faigata ona foi mai i le Atua moni e toatasi. Manaia, Tala Peili, talofa lava i le saofaiga mamalu a le tou Ofisa Faasalalau o le Soft Radio, malo le folau manuia i lau susuga i le Faafeagaiga Reverend Sepulona Tanuvasa, ia aemaise lau susuga, e manuia le upu folafola e tauala i ana Afioga Paia, faamanuia foi le Atua i le lua auaunaga faapea ma le polokalame i lenei afiafi. Faafetai foi i le IT Faletua Vera, ia, mo lau galuega faa-engineer, ia, i aso taitasi. La vavae ta foi se pese. Ioe, ona foi mai lea faaauau le ta talanoaga. Se manaia le tatou tufa, ioe, e aua tou te tuulafoai maua, e lelei lo outou aumai foi o se, ioe, se mea sili ona taua o lo outou nonofo ma outou, tatou faasoa faatasi Ioe, e manatua foi o si mea itiiti mai i, o si mea itiiti mai i, o si mea itiiti mai o, a tuufaatasi mea laiti na, maua ai le mea tele lava e tasi. Ia, o le measina na tau 54 minute tea i le itula e 7, ia usi mai ia lau faafofoga i vaea tatou foi i se viiviiga o le Atua. O aso nei ua leaga, ua tupu tele le leaga ma le agasala. O Esau ni ea, fevaevaea'i o aiga, le usitai fanau i matua. O Esau ni ea, le taimi ua vave mai, filifili nei, o oe nei e tuai. O aso nei, o aso nei ua leaga, ua tupu tele le leaga ma le agasala. O Esau ni ea, fevaevaea'i o aiga, le usitai fanau i matua. O Esau ni ea, le taimi ua vave mai, filifili nei, o oe nei e tuai. Ua le toe ai se filemu, sitaua le anu i le anu. O Esau ni ea, tamaoaiga ua le mautu, le lalolagi ua le saogalemu. O Esau ni ea, le taimi ua vave mai, filifili nei, o oe nei e tuai. Ua le toe ai se filemu, ua le toe ai se filemu, sitaua le anu i le anu. O Esau ni ea, tamaoaiga ua le mautu, le lalolagi ua le saogalemu. O Esau ni ea, le taimi ua vave mai, filifili nei, o oe nei e tuai. Lou uso e, lou uso e, ala mai a, le lalolagi matalasi ua e vaaia. O fiafiaga ma mea mananaia, e le tumau. Talia Iesu e maua ai le ola e faavavau. Faamai ua pepesi mai, sailiga togafiti ua pepesi ai. O Esau ni ea, ua le matau tagata i le Atua. Feutaliga faalogo lana afioga. O Esau ni ea, le taimi ua vave mai, filifili nei, o oe nei e tuai. Lou uso e, lou uso e, ala mai a, le lalolagi matalasi ua e vaaia. O fiafiaga ma mea mananaia, e le tumau. Talia Iesu. Manaia, faafetai mo nai viiviiga. Ia pei o uiga na o le ma polokalame, ioe, e le tele manu ia tasi, e le faapitoa foi po o le a le ituaiga ekalesia, po o le a le ituaiga musika e viia ai le Alii. Ia, o le mea tonu lena o lo o au i ai le silasila a le faifeau nei, ia ma sou foi nofonofo atu. Viiga o le Atua, ia pei ona outou faafofoga. Tala Peili. Rest in peace, Kobe Bryant. Oh, sorry. Ua, ua e fai atu lava le polokalame, ia, ua leai lava se isi tala moni lelei, ioe, ona e tasi lea mea a o tatou tilotilo i ai lau susuga i le faafeagaiga o le taua o le ola, ia ma meaalofa a le Atua e tuu i lana fanau. Tatou te le faitauina ai po o le a, ia, o le maliu o le tagata na faaaogaina e le Atua lona soifua ma le ola. I se taimi, ia, ona agai foi lea i ai o le ma talanoaga. Mo le taimi nei, ia, e faatalofa atu, Tagaloa Sam Leota, Soa Niu Toia, Isiaki, Kaisala Alofa, Luisa Faamausili, Sing It Niece, oi, ia, lelei la alii o le niece o le maitai o Luisa, e i ai le pese lea ona pei ona vae atu ai foe o le ta polokalame. Faaauauina, lau susuga, o lea se i ou agai atu lau fesili i le fuaiupu le 18, 19, lea fai mai ua savali ane Iesu e latalata ane i le vai o Kalilaia. Lua mea ia e aumai i i, o le vai tuloto, o le sami, ioe, po o le a lava, ia, ma nuu tu matafaga. O le a se mea pei o lea ua agai Iesu ma le filifilia o lea ua amata ona valaau o Iesu i le toalua le au uso muamua lea? Ia. Ai lava ua silafia e Iesu o le faiva, o le faiva o le tagata fagota, po o le tagata e fagotaina ia le vai tuloto. E le o se galuega faigofie. Te masalo e i ai aso e lagilagia ai le vai, aua o le tele o le vai e ala ai ona tau o le sami a Kalilaia i le isi taimi. A o le vai tuloto. Ia, e i ai foi le taimi e asa ai le faiva. Taimi o lona uiga o le tagata e le faigofie le alu e fai ma fagota ia le sami po o le vai tuloto. Ia, ai pe o le tasi lena vaaiga a Iesu i ai, o le galuega e filiga, e le o se galuega e, vaai e le maua atu lava o lea e, o lea e le o lafoa upega, o lea e, o lea e fonofono ma, aua o le auso lea o Simona ma, o Peteru ma Antelea, ia po o Simona foi le isi igoa o Peteru, mai o lea lafo o la upega i le vai. O lona uiga, e fagota lava la aua i le papau, o la e lafo. E le o i luga o se vaa. O lona uiga, tusa lava pe lafo e le o i luga o se vaa, e le faigofie lava. E le, ia taumafai ia maua mai ni i'a e tetele ma lelei. Ia e tatau foi ona iloa faitau le, i le vaitau o ia i'a, ia ma ia i'a. A o le a foi le taimi e lafo ai, o se galuega e filiga le, e sogasoga ai le tagata i le faatinoina. Aua e... O lona uiga i se isi faaupuga, na filifili e Iesu le tagata e maua atu o la e galue. E le afaina po o le a le ituaiga, pe lafo i luga o le vaa, pe lafo i luga o le papau, o le mea o lo o tuliloa o le tagata o la e galue. Ia foi la lea e pei ona ta talanoa i le faigata o le valaau. Aua e valaau atu ia o Peteru ia ma si ona uso. Ia, ai o laua ia e faalagolago i ai le manuia o le aiga. O la e galulue pei ona e saunoa mai. Ae sau lava le valaau tiai. Tiai atoa lava le sailiga o le manuia o le aiga. Ae mulimuli ia Iesu. Pei la lea na talanoa ai, o le valaau lea na alu atu, ia, e le se valaau foi lea faasamasamanoa. O le valaau e pei ona e faamalamalama i gagana Samoa le upu valaau. Ia, e le o le valaau foi la lea i le malae, a o le valaau e sau, e sau ma le mana. Ia, e ila e lagona ia tu lea o ia. E pei la, pe o luga o le vaa, Ia, po na ona lafo lava, e faifaiva e lafo le upega ae leai se vaa. E pei e manaia ai lou manatu. O le mea taua, e le gata o tagata e faalagolago ai le manuia o aiga ia ma o latou nuu, aua o tagata e ola i le i'a ma o lo o tu matafaga o latou aai. Ia sau lava le valaau tiai mea uma ae mulimuli i le Alii. Aua a faitau le tala ma tulituliloa le tala ina ua atoa tagata e toa-12 e fai ma soo o Iesu, e le i malamalama foi latou. Mulimuli lava ma le le malamalama i le tele o taimi, a o la e aoao mai lava le Alii. O la e sau lava le malamalama, o le pogisa. Faatoa talia e le ausoo ina ua taunuu le faaiuga o le tala. Taimi lava na maliu ai toe tu le Alii, sau i ai le ausoo, toe avatu i ai le faamalosiau ma le fautua. E oo i ina la faatoa o e loa e fai o latou faiva. O le talai, fai faiva o tagata. Ae le faapea na valaau loa fai ma fai faiva o tagata. Ia, o le faamoemoe lena. Ae afai la e mulimuli ia Mataio ma Mareko ma Luka, tausaga atoa o tapena. Tausaga atoa o tapena le aufaifaiva o tagata. Tausaga pe 3 foi tausaga. A tuu ia Ioane, ia, 3 tausaga. Ae a tuu i le au sinopi, ia, po o Mataio, Mareko ma Luka, tasi le tausaga. Sau lava le galuega mai Kalilaia taunuu loa i Ierusalema, uma loa. Na maliu ai lava ma le Alii. Ae na ua toe tu la le Alii, ia o i ina la. Faatoa manino ai le uiga o le upu, faifaiva o tagata. Fai outou ma faifaiva o tagata. Pei ua e, o lea e te talanoa mai, ae pei o lou mafaufau pei e taua ia o le valaauina o soo, e le i ai lava se soo na filifilia e Iesu o nofonofo. Pei o tagata na filifilia o tagata e galulue. Sao. E foi le... Pei la o Mataio ia lea e tusia le tusi lea faapea e filifilia o le tagata e lelei lana maths, lelei le numera. Le ao lafoga. Le ao lafoga. E pei ona fai atu e eseese galuega sa galulue ai ia soo o le Alii. Ae tasi lava le faamoemoe. Tasi lava le faamoemoe avea ma aposetolo. E pei foi la ua eseese uma lava le molimau a Luka, Mareko, Mataio ma Ioane, ae tasi lava le auga. Tasi lava le auga. Eseese tagata la e faamoemoe e tusi atu i ai. Aua o le mea lena e manino le Evangelia pe a malamalama i le tala faasolopito ma mea o lo o tutupu, e na talafeagai lea ma le molimau. Aua e o faatasi ma mea o lo o tutupu i le lalolagi tala. Ia mataulia le tulai mai o le Malo o Roma ma pulea le lalolagi i na ona po, taotaomia ai foi ma Palesitina ma nuu uma. Oi tagata e totogi le lafoga ia Kaisara, ia toe totogi i le au ositaulaga aua tulaga o le o le malumalu, ia, ma mea e pei ona faatulagaina e le latou Tulafono. E le i faigofie, e faamaumau evagalia ia. Afai la e tatou te mulimuli, ia, o le tausaga e 60 agai atu i luma. O le isi Kaisara pito sili na saua, ia lea e suafa ia Nero. E tele mea na fai e. E mafai ona e faamalamalamaina le uiga o le upu lea Kaisara. Ioe, leaga e pei e tele foi tatou e le manino po o le a le upu Kaisara. O le upu a Kaisara latou o le tupu. O le tupu. E pei foi o Farao. O le tauga lena o le faalagiga o le tupu o Aikupito, o Farao, a o Roma latou o Kaisara, o le tupu. Leaga e fai sina maualuga o le o le o le o le o le Kaisara i tulaga o le Malo o Roma. E faalagi foi o le Atalii o le Atua. O le Lord and Son of God, ia le Kaisara. E i ai foi le divine i le tulaga o le Kaisara i le vaai a tagata Roma latou. E fua la i ina i le taimi faamaumauina ai Evagelia nei, le mafatiaga o lo o feagai ma le uluai Ekalesia. Aua o le uluai Ekalesia lava latou na iu lava na tuu i nuu ese. O nuu ese lea ua tauaveina le Ekalesia. O lo o i ai foi tagata i Iutaia ua liliu mai, ae e le o talia atoatoa foi e tagata Isaraelu po o Iutaia le tala lelei a Iesu. E le faigofie. E oo foi la e laina na fiafia isi ia Paulo, e faapea leaga e le o se vili na sue ai Paulo e suia Iuta. E le o se vili. O le valaau, o le Iesu toetu na valaauina, pe a fua i le tala ua tatou maua mai i faamaumauga a Luka. A o matatia latou o le vili o tulaga masani. Ia faatusatusa la mea ia e lua ma tala ia e lua. Po o fea le tala e malosi, tala ia Matatia po o le tala ia Paulo. Lea ua ave ai le faalagiga ia Paulo, aposetolo o nuu ese. Ia, e pei e, ae foi lava la i tua i le valaauina e pei ona, ia, e silasila foi i le valaauina, tuu ia la le lautelega o valaau eseese. Ae mai la i le valaauina o tatou ituaiga e ala i tofi tiakono ia, ma le tofi faifeau. Aua pau ai o tofi e faauu, e ordain. E le, ia, e eseese. E eseese foi meaalofa, eseese taleni. La e mai Paulo. E le tutusa uma taleni, a maua le taleni faaaoga le mea, ia aua o isi tagata, ia, ia aumai la le valaauina o le, o le isi tiakono. Ia e lelei le aoga, e lelei le tulaga o mea tau finance, atonu e lelei le musika, lelei le tautala i le gagana Samoa ma lauga, ia, e te vaavaai ai e eseese ia taleni. Ia, e oo foi i faifeau. O latou e pito sili ona paulua le leo. E le o au foi se tagata e maua ni taleni o mea faafiafia. Fiafia i le siva, e le maua e au la ia taleni. Ia, a ua valaauina lava le mea e ta te mafai ona fai, e fai ma le malosi ua atoa. Ae tatou te galulue, ia, o le atoa lava ia i le alofa tunoa o le Atua mo le tagata. E pei la o le valaauina lea, tapenaga o le toafa lea, o le a avea ma faifaiva o tagata, tausaga atoa pe a tuu ia Matai. Ae tapena le faaiuga taape. Na oso lava le, ia Peteru ma Simona, ia Iesu e vavao Iesu, e aua ne i oo i le mea lea e fai atu ai Iesu e faamasino o ia e maliu. Ia ae feosofi atu le isi auuso lea, fai mai e fia maua le nofoa lelei i le itu taumatau. A o lea e le i taunuu le tapenaga. Mea avatu ai e faitau ai ina ua maea le tala, ia pei uma lava e toatasi ia le soo na na i ai i le taimi na faasatauro ai Iesu. So o le valaau tapena e tatou te faatuatua ma tatalo i le Atua e foai mai ia meaalofa e tapena ai le valaauina o le tagata ia po o fea lava, po o le a lava, po o le leoleo, ia po o le faamasino, ia po o le tagata e teua ma faamamaina se fale, o le tulaga lea e o le faamaoni. O lea e ta te talanoa i le valaauina lau susuga i le feagaiga, pei e fai si loloto o le mea lea e te aumaia, ona o le valaauina o tatou e uma ona valaau tapena, train, uma ona train ma le faamoemoe e i ai le taimi e lagona ai e le tagata lona valaauina. Aua e mafai ona valaauina, pei la o le aualii ia e toa-12. Ana faapea e malamalama le aualii ia i lo latou valaauina, e le sosola i le taimi na. Ia, aua e matautia le mafaufau o Iuta latou lea na faalataina le alii. Pe na mafaufau e mafai e le alii ona faaaoga lona lona malosi e taofi ai mea ia. Ia ae avatu e, aua e le o mafaufau ia Iuta po o le a tonu lana mea lea e fai. Po o le mea o taumafai ina ia faaaoga e Iesu lona malosi. Ia ae avatu, ua avatu lava avatu lava e leai. Ia alu loa pule le ola. Aua a faapea o tupe na mafua ai, ia e laiti nai tupe. So o le valaauina la e pei ona e e pei o tatou, ia, pei o talanoa au i le tatou ituaiga i faifeau, 4 tausaga o e aoga, ia foi mai, faamoemoe e foi mai i ekalesia na o atu ai, galulue, fesoasoani i le faifeau, a o tulaga uma ia o tapenaga seia oo ina valaauina. A valaau foi, e le mafai lava ona tuulafoaiina e le Atua ona tagata ma lana valaau pe afai lava e tulivae i le Alii ma tatalo i le Alii e fesoasoani mai. Leaga o le tagata lava latou e le atoa. E leai se atoa o le tagata. O le taimi e fai mai le tagata ua atoa ma lelei ma sili ia i le isi tagata, o le taimi lena ua matautia le faamaualuga o ia mafaufauga. Ia, aua e le mafai e le isi tagata ona iloa le mea i le mafaufau o le isi tagata. A i ai le auala tatou te itea ai le mafaufau o le isi tagata. O mea i le mafaufau o le tagata, po o lona loto, e iloa pe a o le tautala. Afai o le tagata la ua i ai le ita i lona loto, e sau foi upu e ita. Afai e inoino ma faatauvaa le isi tagata, e sau foi upu e faapena. E mea na e apoapoai ai le aposetolo o Iakopo, le tusi a Iakopo, i le mo le tatou, ia, e vaivai uma tatou i lea mea, aua e oso loa le ita, alu upu a le ita. A oso foi la le alofa, ua sau foi upu a le alofa. E tatou e foi tasi i le tatou sini faitauina. Uma na valaau Peteru ma lona uso, na le upega la e lafo e le o tau se vaa. Ae oo mai le valaauina o le auso mulimuli i le fanau Sepetaio, lea e i ai la upega i ai ma le vaa. Ia. I le vaai lea ia Mataio. E fai mai ia mafaufauga o nisi o le au atamamai o le Tusi Paia. O le eseesega lena o le faaaogaina o le foi lea o tamaoaiga. Ia. E le tamaoaiga le valaauina o le aualii ia muamua lea na fagota ai se vaa. Mataio ma... Ioe, ma lona uso. O le aualii ia na valaau soo ai. O la e fonofono upega la e i ai vaa. O lona uiga e pei e sili atu le tamaoaiga o i. O le a lava le tatou vaai i ai, tatou te iloa, e pei ona e saunoa, o tagata faifaiva. Pe faapefea ona faatino le faiva, a o faiva ia o lo o faalagolago i ai le manuia o aiga. Faalagolago foi manuia o nuu ia na nofo ai. O le taimi a e le faiva ia tamoe atu tagata e faatau mai le i'a ma ola. O le mea taua i le faitau, i lau lea faitau, o le mea lea na ta i le valaau. Po o le a le malosi na i le valaau lea na mafua ai ona valaau atu loa tuu loa ae mulimuli. Ma le saunoaga a le Alii, mulimuli mai ou te faia oulua ma faifaiva o tagata. E le toe o la fagota ni ia, ae fagota i tagata, o e saili mai tagata. I le taimi, ia, pei ona fai atu, e tausaga atoa o tapena. Ia, a o le faifaiva, ia na ola, masalo o tagata nei, ma uso nei na soifua mai aiga faifaiva, o le pau lea o le mea latou te iloa fai. O le sailiga o le manuia, ia, mai fagotaina o le vaituloto. E le, ia, pe a ta tilotilo totoa i ai ona o lea lava ta te i luga o le mataupu o le valaauina. Tausaga pe 3 tausaga. Pei o le fesili tele lava na e tulai mai. Leva na mulimuli. Ae na ona oo ina feagai ma faafitauli, sosola loa. Pei la e foliga mai i ina ia te au lava ia, faasao mai au lau fesili pe a, pei e foliga mai i ina e le i iloga ona lagona e le aualii nei e toasefulu ma le toalua lo latou valaauina. Ioe. E foi la i ai ni mafaufauga o nisi o le aualii ia faatoa oo i ai le mea foi lele o le o le taliaina o le talalelei ia Iesu ina ua la maliu Iesu. Ae o le taimi atoa lea na feoai pei e foliga mai foi lele e o lava ona o le valaauina, ae latou te le i talia lo latou valaauina, aua fai mai nisi, ana o latou talia le meaalofa e le sosola i le taimi lea. O le valaau e le faalagolagoina i le malosi ma se iloa o le tagata. Pei la o le ausoo. Aua lea na aoao atu ai Iesu faamatala atu e la foi e i ai o latou manatu i le uiga o le Mesia. Mataulia o le mea lea o lea e tulituli. E le i malamalama le ausoo ia Iesu o le Mesia. O ia o le alo o le Atua, faaupuga tetele ia e le i malamalama ai le ausoo. Ina ua toe tu le Alii, o ta iloa loa ina. E pei foi la le valaauina o tatou po o fea te alu i ai, ia a oo i le taimi e faaletonu ai le tautua ma le auauna po o le a lava le tulaga o le valaauina, ia, e leai se mea tatou te faia na o le tulivae i luma o le Atua. Tatalo e faamagalo mai tatou. O le mea pito sili na faaletonu i tulaga o le soifua ma le ola o le tagata. O le fiafia o le tagata e faamasino le isi tagata. Ia, e pei o lau na vaai i ai. E tele lava tala manaia o le aoaoina e Iesu ona soo. A o vavega, le tele o vavega na faia e Iesu, o le faamoemoe ina ia latou talia ai o Iesu o le Mesia. Ae ese lava le Mesia lea e faatalitali ai. Manaia la si point lena. Manaia la lena mo le faafogafoga mai. O le uiga o le taimi atoa lea na mulimuli ai le aualii ia, o lea e i ai le mafaufauga i tagata pei o le toatele, e le o le Mesia tonu lea. O le Mesia, o le Mesia lea e talitonu ai latou o le toa malosi e laga le toilalo. E laga le toilalo pei o se toa pei o Alesana le Sili pei o Kaisala. Ia leai lea o le toa lea e le faaaogaina ni auupega. Le mea lena o lea e tatou te fesili ai pea. O le Malo e filemu, o lona uiga e le o se Malo e fai ni taua. Ae le mafai ona saoloto tagata pe a le maua le filemu lea o le Alii. Ona le faalagolago loa lea i le auupega ma ni taua. E oo foi la pei ona e saunoa, e mo le tagata ae solomuli. E ala solomuli ia ua vaivai. E manaomia e toe toatuli ma toe tatalo i le Alii. E apa mai lava le Alii. E apa mai lava leaga o le Atua na faia i tatou. O le Atua foi e malamalama ia i tagata uma. Manaia, sa ou faamatalaina e lau polokalame masani o le fasa le vale ae taunuu le upu foi lele a tatou masani ai tatou faapea e alu loa se faamatalaga lou gutu ma le afi. Lou gutu ma le afi. E pei e alo i ai faamatalaga a tatou pe a ou saili saili e maua ai i ina. O le afi lea e avatu i le gutu, o le upu e alu atu e le se afi foi lele e faamoemoe e oti ai le tagata. A o le faamoemoe o le upu ma le filemu e ola ai le fili. O ai lava la o tagata e fai ma fili o oe ma au, o le afi e alu atu i, pei o lea ua ou fiafia i lou talatalanoa, o le afi e alu atu i le gutu, o le upu filemu. Ioe, e oti ai le fili la ae ola ai le tagata. Ioe. Ae faafetai mo lea, se i vavae ata foi se pese, ia ona foi mai lea ia faaauau le ta faatalofa atu Saipani Amituanai, soifua manuia, ia faapena foi soifua manuia, alofa atu, atu le tatou polokalame, ia mafuta mai foi lau susuga fetalaiga Namulauulu, ia malo faafetai taeao titimuia, uso Rasta, ia ma le toatele o tatou, mafuta mai foi le susuga i lau afioga i le Tiakono Iona, faafetai i le feiloai mai, Amiko Scannon, Pam Matautia Salevao, Vaitumoe, o nisi taimi mafaufau faamaualuga ina ua matautia le maualuga o le education ma le poto ae ua galo ai le faautauta. Peter thought that he know it all, so he can do anything with his own understanding. After all, he learned from Jesus. Manaia. Ia, aua e, e le i alu Peteru i se aoga, o tagata aoga la i Ierusalema e pei o le au Farisaio, au Satukaio, le au tusi upu ma au ositaulaga. O faiva ia o Peteru latou o le fagota. Ae mai le tulaga faigata o le finau o le ola fagota o Peteru. Ia e pei o i ina na galue ai le mana o le valaau a Iesu. E le i tuulafoaiina Peteru. E ui lava ina faaletonu le iuga o le tala, ae toe sau lava i ai Iesu. A tilotilo totoa vai pe a faapea na e soifua mai Samoa, a e nofo ma tuu i tua i le aumaiga e le Atua o tatou tagata, leai ma se isi o toeaiina ma loomatutua na alu i se e oo i se primary school, a o le Ia, se i tau conflict atu le ma computer lea ua pe ae vave se tatou foi se pese, ia ona foi mai lea faaauau atu. Malo faafetai Vai, ia le mafuta mai. O le fanau o le tofi mai le Atua. O le lumanai o atunuu, ekalesia, nuu ma aiga. Ua faatusaina i se moemoe fou e totogo ae i pito vao o le fanua. Aua ua le o se pati teevao, a o le pati fataloto i lagona o matua. Ae paga lea, ua oooo ma suefuefue i le tai. O le talutalu fou o tu ma aga ua fotu ai mai. Ua sopoutu le gagana. O amioga foi ua aa. Ua le atagia le faausuga a taufa i le tafa o ata, ina ia sua pea le vai faaee i le sasaga. Pola! Ua ake la mea fake e fai. Ua leva o fake a e fai au ke fongi ia. Aveese au ke fongi ia. Vaai pune ke fongi ko a e. O mai e ke kai a o na na mai mea fai au. O lo kausi kausi e ola e whapea mai. Matua, o le tagi a le pumate i lagona o tupulaga. A o la le Tusi Paia, ia aoao le tama e tusa ma ona ala. Tupulaga, aua ne i maua ula futifuti, ae a maua, putiputi, ina ne i fetuu mala i o ta olaga, ona ae fua lea o ta faiva, ma lē talia ai le momoo o le taliuta. O suiga. Manaia nai faafiafiaga lau susuga i le feagaiga, ia ona o le aso lava ia pei o le aso sa faasino mo tupulaga talavou. E i ai la si au talavou le pei uma Ierusalema fou mai Tafuna i Tutuila i le motu tele i le motu o Tutuila ma Manua, lea la e i ai le au talavou ona o pei o le aso, ia, o le aso sa atofaina mo le tupulaga talavou i so o se ekalesia. Lea ou te fia talanoa i le manatu lea e aumai e Vaitumoe lau susuga. Lea fai mai, manaia le amataga o lona manatu, but ae oo mai le taimi o le application ia Peteru, ia pei o lena e tau i ai sina, o le a sau silasila i ai? Ia, avatua se tali e, ona o le tulaga lea o le aso tupulaga e faatatau lava i le EFK, EFKS ma le EFKS i lou talitonuga. E po o fea lava le mea o i ai Ekalesia ia, ia o le Aso Sa lenei mulimuli o le masina o Ianuari, ia o le Aso Sa faapitoa lava mo tupulaga. A o le Ekalesia lea a Ierusalema Fou, o le Ekalesia lea o lo o galue ai nei le faifeau lea o Paulo Leala i Tafea, ma lona faletua ia Seia Leala i Tafea, e le i leva ona galulue ai, manaia foi. A o le tulaga o le, e manaia le fesili, e pei ona e toe faatulagaina le fesili. Ia, e pei o le faaosoosoga lea o tagata. E le faapea na o faifeau, faaosoosoga ia o tagata uma e oo loa i le taimi e faalagolago ai le tagata i lona poto, ia, o i ina foi e pau ai le... Ou te aumaia le tala ia Solomona. O le tagata fai mai i le amataga o le faamatalaina o Solomona, o le tagata ua ave i ai e le Atua le poto, pau lena o le mea, se o le poto lena o le faautauta, na te fai ai ia faaiuga o le faamasinoina o le nuu. Ia na alu alu lava faaletonu. Na alu alu faaletonu. Ia a i ai la aoaoga tetele na maua mai e Solomona i lona faaletonu, ia o lea lava e aumai i le Tusi Paia. Ae leai se tagata e sao mai i le mea lea pe a maualuluga faleaoga e ulufale i ai. Ia o le agaga lena foi e le faapea na o faleaoga ua manatu lava foi i le poto masani ua atoa. A o se mea e lapataina ai tatou uma, le au kerisiano, ia tatou taumamao ma le tatou faamaualuluga i se poto ma se atamai ua maua, ia ae maua pea le nofo i le va fealoaloai ma le va fetausiai, ia aemaise lava le va lilo mafutaga ma le Atua. Ia aua po o a tala tatou te faia, ia, o isi taimi e le tutusa tala la e fai ma le mea la e i ai, ma le mea la e talitonu moi i ai. Ia, e fesoasoani atu lea i le finagalo ua faaalia mai luga o le tatou upega tafailagi, o le tatou polokalama. Manaia, ia malo faafetai Vai mo le fesoasoani foi. O le, ona o le aso, o le aso tupulaga, a o le ta mataupu lea pei o lea ta te talanoa i le, lea ta te talanoa i le mea o le, i le valaauina. Le valaauina. E faapefea ona fesootai le mataupu mo le aso i tupulaga talavou? O le a se valaauina o le tupulaga talavou tusa ma le ta mataupu? Valaauina soo o Iesu, faapefea ona ave i tupulaga talavou le valaauina o i latou e pei o le valaauina o Peteru ia ma Ioane ma le au uso ia e tolu. E muamua o le upu talavou, fea amata ai a o fea mea e gata mai ai. A ou talanoa la i le talavou i tausaga mai le 12 faagata mai le 21, aua tatou nei i Amerika, pei e uma le talavou pe a 18 tausaga o le tamaitiiti. E oo atu i le 21, ia ua i le tamaitiiti le saolotoga. Pei o le eseesega la lena o le upu talavou, aua o tatou lava latou, tatou lava ituaiga, tatou Ekalesia EFKS ma le EFKS, ia, po o le EFKSA foi. O tatou lava tupulaga e le faatulagaina. Ae e amata le valaauina o tupulaga e amata i totonu o latou aiga ma le ma ekalesia o lo o lolotu ai. Ua i ai taleni e i fanau. Mea foi ia e pei e iloa i taimi o faaevagalia ma tulaga faapena. O i ina e la iloa ai le valaauina i le faaaogaina o la. A o tua i ina, o lo o i ai matua. O matua e le faigofie foi le faiva feagai ma matua i atunuu nei. E feoloolo Samoa. A o atunuu fafo nei, ia e leai e pei ona fai atu. E oo loa ina oo le tama ma le teine i tausaga pei o le 21, ia, ona fai le toalua ua atili ai na, aua o isi e fai lava toalua la e laiti. Ae e omai faatasi la le tulaga lena ma le saolotoga. Ia a o i latou lava e tutumau i aiga o lo o faamamafa ai le lotu ma le ekalesia, ia e iloa lava, o i ina e omai ai nai fanau ma lo latou valaauina, e amata i matua, amata i latou autalavou, amata i latou aoga Aso Sa. Galulue uma ia mea mo le valaauina o le soifua tuputupu ae o le talavou. Pei foi la o faaevagalia ia na matamata atu ai nei, o nei foi ia, e tele ia o evagalia manaia na fai e le matou pulega. Ia, sa fia valaau mai lava i le tatou leitio, ae leaga o lena foi na feagai ia lau susuga, ia aemaise foi o le IT i tulaga foi o le tou ekalesia. Ae ou te iloa o la e faasoa i luga o le Facebook, ia, i upega tafailagi e pei ona i ai lenei vaitaimi. E vaavaai ai, e le o tamaiti uma, o tamaiti lava latou la e tutupu ae i tulaga o mafutaga mafana ma matua, e iloa lava, o latou na e fiafia i mea o le aoga Aso Sa, mea autalavou, ia ma faalautele ai taleni ua foaia ai e le Atua. Ia e pei o le tulaga lena, o lou fiafia ia pe a tele tamaiti 12, 18 i totonu o autalavou. Aua e pei o tausaga ia o lea e tapena atu ai mo le agai atu i le tagata matua. Aua o tatou o le amata 18, 21 loa, ia. Ua e taua le valaauina e afua mai totonu o aiga. Ae pei o le mafaufauga lautele lava lea e i ai tatou i le valaauina o tatou fanau, ia maua le poto aoaoina, ia omai ma ni faailoga tamaiti, fanau. Pei e faale faaaogaina e tatou le upu valaauina ina ua le uma le high school a le tamaitiiti ua fail mai le high school, ua agai e sue se galuega i se warehouse po o le... A ou te talitonu, o i tonu la lea tatou te tilotilo ai i le valaauina a le Atua. Ua tele foi tamaiti ua omai ma degree holders, a o tamaiti foi na ua sili ona faatautee i le va ma matua. Ua i ai tamaiti faapena ua omai ma faailoga, ua le pei ua agai ina challenge ia matua, ona ua i ai le poto lea. A o toatele foi la o tamaiti na drop out mai le high school, ou te talitonu na ou tala lea i le mea lea sa ou galue ai, tele o tamaiti na ua le maua le avanoa e alu ai i se kolisi, na sau loa lea alu le mea o le trade school, faigaluega la i le $60 i le itula, ina ua lelei le trade e i ai. Home owners, very young, e le i oo i ni kolisi a ua latou faia mea lelei mo latou matua. O fea tonu o lo o taoto ai le valaauina? Ia pei ona taumafai atu i lou lea iloa, si ou faatauvaa. Ou te talitonu lava au o mea uma lava e amata i totonu o le aiga. Ia, fesoasoani i ai le Ekalesia o lo o auai lea aiga. E fesoasoani le Ekalesia e ala i ana aoga Aso Sa, i ana polokalama, ia faapea foi i ana autalavou. E fesootai uma, e galulue faatasi uma vaega ia, ia i le manuia o le valaauina o fanau. Lua, tulaga o aoaoga lautele o le poto masani, ia e le o tagata uma e latou te maua foi lea meaalofa. E i ai tagata e matua fiafia e suesue. E i ai foi tagata e le fiafia tele e suesue. Pei e, ia pei la o le mea lea na saunoa i mo trade school. Ia, o isi tagata e o i le militeli, e fiafia e nonofo ai faamaoni po o le a lava. Aua o le faigata, ae fiafia i ai, e eseese uma lava. Ae o le mea e iloa ai e le tagata lona valaauina, po o le a le galuega o lo o galue ai ma le atamai o ona maua, o le faaaogaina tatau o lona taimi ma lona tamaoaiga. E ola ai se isi, e maua ai se manuia o se isi, pe na o oe lava. Ia, o le mea lena tatou te vaavaai i ai. Ia pei o le fesoasoani atu lea aua o le o le o le maualuga lena o le tatou omai, tatou ia mai Samoa. Pe mai Manua, Tutuila, Aunuu, Upolu, Savaii, Manono ma Apolima. Ua tatou omai i le atunuu nei e tele avanoa e maua ai. E le tasi se auala e maua ai le manuia, ia, e pei ona fai atu, e amata mai lava puapuaiga a matua. O tatou o aoaoga a le Tusi Paia, e lui loa e le tamaitiiti le, le, le leo o ona matua. O lo o talanoa la i matua lolotu. E lui loa e le tamaitiiti ma le faalogo i leo o matua e tusa ai ma le lotu ma le, ia e iloa e le tamaitiiti e le i lelei. E, o le poto la lena e, ioe, o le poto usitai, o le poto manuia lena. E le, aua e tele o tupulaga i aso nei, ia, ua tau maua ia aoaoga na ua pei ua tau lui e latou tulaga o le tatou a talitonuga. Tu ma, eseese uma talitonuga ma, ma agaifanua, e tasi le Tusi Paia. Ia sese lona faaaoga, maua loa le ituaiga leo lena. O le fai atu o matua e omai e o i le lotu, ia ae sau foi le poto o le tamaitiiti. E fai atu faapea, ae sau, e iloa lava la i mea e mulimuli mai. I lou lea talitonuga. Te vaavaai foi au i si au matou ekalesia, e galulue lava matua ma fanau, e iloa i ina le valaauina e galulue faatasi. Aua e le o ni ekalesia foi lea e matou te tuitui ni faitotoa ma valaau ni tagata e omai. O ekalesia e tutupu ae alo ma fanau, matua ma fautua ma tutumau ai. E alu ese loa le tamaitiiti mai fautuaga ia a matua, ia e iloa lava. E iloa lava. E pau le mea tatou te faafetaia ai, o le talitonuga lava latou faakerisiano o le Atua e tuuavanoa. Ia, le Atua o avanoa. Le Atua avanoa, po o le a le tatou faaletonu, o le a le tatou vaivai, o le taimi lava e te salamo ai, e aapa mai lava le Atua. E ala ona tatou le maua le aapa mai o le Atua, la tatou te tetee i ai. La tatou te le talia, a o le Atua lava latou o le Atua e aapa mai pea. E mulimuli mai pea lona alofa. E laveai mai pea i le taimi ua e liliu atu ai ma le faamaoni i le Alii, mai se mea ua vaivai. Ia o lou lea. Manaia. Nisi malo taafa, faafetai Sinoi Faoliu Hall, Kalolo Fanalele Tuala, mai Tumoe, faafetai tele mo le faamalamalamaga my brothers in Christ. Ia manuia le auaunaga, viia Iesu, faafetai tele Vai, Sioli ai Iloilo Leava Solomona, malo, faafetai malo tutoatasi faaloto. Albert Ainuu, e sili atu le totogi lelei ma tele galuega e maua mai trade schools. O le tele o kolisi na o le faatele loan, ia ona tigaina lea e totogi loan o le aoga, ae le tele ni galuega totogi lelei pe a maea le galuega. Sao lelei. E, e, e le, e le auese la, lou, lou mafaufau. Ia aua e, ia tatou ia mai i, Samoa. Ia, Samoa Tutoatasi. E le tele ni avanoa pei o Amerika Samoa. Amerika Samoa. E malaga mai nei pe tatou vaavaai ai lea e saunoa. E tutusa lelei lava le totogi o le tagata pe sili atu foi mai le trade school. Tatou i Upolu, tasi lava le auala e sue ai galuega o le maualuga o le aoga. E leai se vaega i le ogatotonu. A e musu lava i te aoga, e te musu. E leai se tulafono faapea e o i le aoga. Pei o le mea lea e i ai ia Teutoni ma tatou i inei. E taumafai lava le aoga e le Malo ia avatu pea fanau ia o i le aoga. Ia, ae e moni le tala lea. Ia, aua o le tele lena o tatou i inei, ua manao lava ia iu le aoga i le degree, Ia, ae le i matua manino i le mafaufau, po o le a tonu le mea e lelei ai, the major. E, o lau lea fesili i tamaiti o le high school, ua declare lau major, ua e iloa lau mea e te alu e fai. Ua, ia, leaga o system e faavae i papalagi. O le talitonuga lava latou o le tele o papalagi, e uma ifo le high school a tamaiti atamai, ua iloa tonu lava le mea o le a alu e fai. Ona alu loa lea e tuli le mea lena. Ia, e, o le eseesega lena e le, aua le faitio tele i nai fanau, aua e, o fanau a tagata na o i faleaoga ma maualuga aoga, ia e pei e faapena foi ona mulimuli atu ai fanau. Ia e, e le atoa se vaaiga i taumafaiga ina ia manuia fanau. Ia leaga lea pei ua mamao ese ma le, ia ae te iloa lava e fesootai. O le upu lava valaauina ma le. Ioe, pei o lea ta te agai i le valaauina pei sa fesili pe faapefea ona apply i a tatou fanau le valaauina. Ioe. Ia, e pei ona fai atu, e aoaoga lava latou a le Tusi Paia leaga la e i ai le Tulafono e 10, e upu e 10. Ia e ava i lou tama ma lou tina, faalevalevaina ai ou aso i le nuu o le a foaina atu e le Atua ia te oe. Ia. E te iloa le mea malie i lau susuga i le faafeagaiga. Ia, tatou tilotilo nei i le atunuu lea o Saina. Se atunuu lava ina ola umi tagata. O le mea la te tutulu loa, e tai 100 tagata, a fua la i le Tulafono lea, ia e ava i lona uiga ai ai tagata e, e ava i o latou matua. O le a sou silafia i le mea? O mea ai. E ese foi le ava a le Saina latou ia vailele. Tasi lava le, le paaiga atuga a le, a le virus lea, lea ua, ia ua loka atoa le, ia, ia, le isi sili o, o, o Saina. Ia e faitau miliona tagata. Ua le iloa po o fea la feoai, pau le mea o le tatalo ia aua ne i oo mai nei. Ia aua o le alu o le faamai e vave. O le, o le mea lea e talanoa i ai le, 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 le Tulafono o le Tusi Paia, i apoapoaiga i, i tulaga o matua ma fanau. Ona o matua o lo o taua i le Tusi Paia, o matua e talitonu i le Atua, o tagata, o tagata Isaraelu, lea na amata mai ai ia tusi nei. A mai la ia tatou Samoa, tagata ua lolotu ma matua e faatuatua ma talitonu i le Atua ma, ma apoapoai i latou fanau. Ia, e pei ona fai atu, e ave ia tamaiti i le aoga, ave lave, ave lave, matua loa le tamaiti o fai atu le, le tama ma le tina ua ese le leo. Aua e le faapena atunuu nei e i ai papalagi pei ona fai atu. O le culture ia a le palagi, ia, a o ao le tamaitiiti poto, alu. Alu. A toe foi mai, o lona uiga ua i ai le mea ua faaletonu, ua fail, ua le lelei. Ae le faapena le vaai a Samoa. E ola faatasi tagata Samoa, e ola fesootai. O le, o le, o le, e moi lava o lea tatou te ola i fafo, ae le mafai ona aveesea ia, ia talitonuga leaga e le o tatou ni papalagi. E le o tatou foi ni Meleke-uli, e le o tatou ni Mexico, o tatou o Samoa, e i ai le gagana, e i ai le talitonuga, pei ona ou fai atu, e tasi lava le Tusi Paia, ae vaavaai uma i ai e ua faatuatua ma talitonu ia Iesu. Aua o le mea lea, le valaau lea a, e, na, e, i tagata, e, o le valaauina o le tagata ua talitonu i, i, i le Alii, ua talitonu o Iesu o le Alo o le Atua, o le Mesia, o le Faaola. Ua tele lava ia, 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 i faalupega tatou te avea i le Alii. O le Mesia, o le Emanuelu, o le Faaola. O mea uma ia e, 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 o lo o tau faamatala mai ai le matautia o le mea ua faia e le Atua e ala i lona Alo pele o Iesu Keriso. O i la e taoto ai. Ia eseese foi e faaliliuina. Eseese foi malamalama i ai o le au kerisiano aua e le tutusa uma kerisiano. A o si au lava lea fa, si au lava lea manatu vaivai, ia o matua ua ou vaavaai foi au latou, ia aumai lea i totonu o tatou faatoa o atu lava tamaiti i le lotu i le aoga Aso Sa, ia po o mea fai a le autalavou, aoaoga a le aufaipese, a o le tele o taimi, feagai ma matua, ia, ma aoaoga faasalamasau, po o secular education. Ia, a o lau fesoasoani atu la, e lea tulaga, lona uiga o le valaauina sau i matua. E o atu matua, o i mea, o i le aoga sa, o i mea a le au talavou. Pe, pe, pe i ai le faifeau pe leai, la ua i ai tagata ua tofia e latou te faia lea faiva. Aua o isi ekalesia ia e tuu atu lava po o le aoao ua vaaia lau talavou po o le tiakono, ia e feagai ai, e eseese uma lava faiga. Ia, manaia, o lea ua vaai atu toe 10 minute ia e totoe. Ia ae tele lava se mea e fia talanoa i ai i le, ona o le tulaga i le, ona o le aso lava ia, pei o le aso e feagai ma tupulaga. 55 minute e tea ai le itula e 8, ia seia ta foi se vae foi se tatou pese, ia foi mai loa lea ta agai atu i le faaiuga o le ta polokalame, ia ma le mataupu o lenei aso valaauina. Mai lau faafofoga. Ia, talitonu lau susuga i le feagaiga o lea ua ta oo mai i le vaega mulimuli o le ta polokalame. Ia, o lea lava ta te i ai i le valaauina, ia e afua mai i le valaauina e Iesu o ona soo, ia lea ua ta faaiu, ia e faaiu i ai le ta polokalame i le valaauina o mea nei o fanau. I le le a se lagona e lau susuga i le feagaiga se upu talafeagai mo i taua e faauma mai ai ia ta agai i ai Tulafono e 5, Tulafono e 10 o le Atua, ioe, i lona nuu o Isaraelu, ia pei o lea ua taofai uma ai tatou uma o tagata e talitonu i le Atua, i le taua o le Tulafono ogatotonu, ioe, Tulafono e 5, ona o lea pei e taumafai e saili se mea e agai i ai taua e tupulaga talavou. E pei ona taumafai atu o le valaauina o fanau, e momoli mai e le Afioga Paia a le Atua i le upu lea ua faa-Samoa, i le va o matua ma fanau, o le upu lea o le ava. Ia, a pei e faafaigofie ne i ai nisi o tupulaga o faalogologo mai, ia e pei o le sacred space. A o le sacred space lea, e guide ina your relationship a matua i fanau, fanau i matua. Ia, e le, not limited to it, also outside. Ia, aemaise foi le va o le tagata ma le Atua, o le upu lea o le ava. Ia, e pei lava na e taumafai e faamalamalama. Ia, o le a tuu atu se i e faamalamalama i le gagana Samoa, i le faugagana, ma le faataotoina o le uiga o upu i le gagana Samoa. Le upu ava, aua e ua ou iloa e tele ni uiga. Ae o le a tuu atu la e te saunoa mai i le upu lea o le ava, aua e le upu o le va, ia o se upu tele ma le loloto ona uiga. Ioe. Ia, faafetai lau susuga. O le ava, e tele ona uiga, pei ona e taua, ioe, a faauiga eseese lava le ava. E pei o le ava lava lea e sau lava i le upu ia e lua o le VA, e maua mai le va. Ioe. O le ava e mafai ona faailoa o le ava, o le ava, o le ava, a o le ava lava lea pei e mama lona tauga o le a, e, o le, e ua le mamafa le, o le ava. E mafai ona tatou faapea o le faaaloalo. A o le ava lea lau susuga i le feagaiga i lau tilotilo i ai, o le mea e sau ai le upu avanoa. So o se mea lava ua ava, ua ava, aisea le mea ua ava ai? Ua va. O le mea e moomia e tatou Samoa i le va lea, e faatumu le va lea. O le a le mea e faatumu ai le va lea? Leai lava se isi mea. E leai lava se isi mea e faatumu ai le va lea. Na o le mea la lea tatou te talanoa i le aso. E faatumu loa e tatou le va le mea lea ua ava i se isi lava mea, e le lelei lona taunuuga. A o le Atua, o Iesu, e faatumu ai le mea lea ua ava. Le va lea, ioe, pau lava lea o le mea e manuia ai le tamaitiiti Samoa, tupulaga Samoa, ia iloa faatumu le va lea. Ioe, le mea lea ua ava e faatumu i le a? Lea la e fai mai le Atua, ia outou iloa mata'u i le Atua. E faatumu le ava le mea lea ua ava, le mea lea ua va, e faatumu i le mata'u i le Atua. Tatou te le fefefe i le Atua, tatou te matata'u i le Atua. Ioe, i o tatou iloa ona ava i o tatou matua. Ioe, fai mai loa lea ma le promise na sau ai, e umi ai le soifua ma le ola. A o le po o le a se mea e te, a e alu e saili le upu e maua ai le upu avanoa, ioe, o le mea ua ava i le i lo outou soifua ma le ola, o le a le mea na ua avanoa, i o tatou iloa le mea e faatumu ai. O le a le mea e faatumu ai le mea lena? Ia, lea la faamalamalama e le susuga i le faafeagaiga. Ma le faaaloalo. Lea ua uma ona e saunoa i tulaga o le talitonuga sa i ai tagata i le feagaiga tuai, e le mafai ona aveesea. A ua tatou oo mai ia Iesu Keriso, lea e pei ona e saunoa, ua faatumu e le Atua le ava lea e ala i lona Alo pele o Iesu Keriso. Mea lea fai mai Paulo, o le alofa tunoa. Faatumu e le Atua le ava po o le va lea i le alofa tunoa e ala ia Iesu Keriso. A oo la ina mausali le aoaoina o fanau ia Iesu Keriso, ia ma malamalama i le alofa tunoa o le Atua, ia o i ina la e manino ai le va lea. E le faapea la e faatumu i le fefe. Leai, o le fefe lena, o le fefe o le faaaloalo. O le alofa, e pei ona alofa mai le Atua ia te i tatou. Aua o le alofa o le Atua latou e le liua, a o tatou, ia, o tatou o tagata. E i ai taimi e lelei ai le alofa, e i ai foi le taimi ua solomuli ai le alofa. A o le Atua ia e tumau, saili mai pea ma aapa mai pea. A o le taimi lava e tatou te foi atu ai e aapa mai. Pei la o le faatumuga lena o le va lea, a malamalama ai la ia fanau i aoaoga a matua, o le va lea, o le faaaloalo lea, ia lea ua faatumu e le Atua e ala ia Iesu Keriso. A mea lea a tautino loa ua iloa e fanau. Pei ona fai atu o le tatou ituaiga e papatiso atu tamaiti o Pepe, o Pepe ma Laiti. Ua aumai totonu o le lio o le aiga o le Atua ma aoao ai. Se i oo lava ina alualu i luma le ioe, matua ia ma faatumu. O i ai i le mea lea e faatumu ai le va lea. E pei ona aumai e Paulo ia na aoaoga e ala i ana tusitusiga. O le alofa tunoa. O le alofa tunoa le mea alofa lea ua aumai e le Atua. Ia, ma Afioga Paia a le Atua e fesoasoani taitaiina i tatou, ia ma le faatuatua. Mea lelei uma lava ia ua aumai, e aumai i le alofa tunoa o le Atua. E ala i lona alo pele o Iesu Keriso. Ia pei o le mea na na agai i ai ia tulaga o le matou lotu ananei o le tupulaga. E aumai i le tulaga foi lea i le Ioane 9, o Iesu o le malamalama o le lalolagi. Ona aumai lea i le manaia le faataotoga o le manatu autu. Aua a 100% lau vaai, o le fua a fomai o mata, e 20/20 lau vision. Ia o le tausaga lenei o le 2020. Pei la e aumai faapena le i aoaoga ia ma tulimatai lava le faamoemoe lea. O le va la lea ta te talanoa i ai, o i na auga i ai ia pesepesega ma faamoemoega o faiafagalii a autalavou uma e tolu o le matou pulega, o Iesu Keriso. Ia, atoa ai ma apoapoaiga a le matou faatonu, ia o le iu mai i Kanana Fou, ia Penisefo, manaia lana apoapoaiga i le gagana Peretania, ia ae toe tatao mai e le matou toeaina, le matou toeaina le susuga i le toeaina ia Setefano Young, ia ma le faletua ia Luisa, e faamalosia ai pea tulaga ia o le tupulaga, ia aemaise o le va lea. E le i faaaogaina foi le upu lea o le va, a o la e faamatala mai ai o la e i ai i totonu lava le aano o tulaga foi o le apoapoaiga a le matou toeaina, ia, aemaise ai o autalavou e toatolu, malie ma matagofie, e eseese le latou faaali, ia e tasi lava le auga. Tasi lava le faamoemoe. Ia, o le fesoasoani atu lea e tusa ai o le mataupu o lenei tauafiafi. Tai, ia, ou te talitonu foi o lea ua 8 minute tea i le 9, ia o lea ua 3 minute tea ai le ta taimi. Ia, avatu ia lenei avanoa i lau susuga i le faafeagaiga, ia e te saunoa e tomuli i ai le ta, e taualuga i ai le ta mataupu, ia ma se upu foi faalaeiau i le atunuu o faafogafoga mai, ia ona fai atu lea o se ta tala mulimuli ma faauma le ta polokalame. Ai. E faataua tulaga e pei ona fai atu, o aiga. Ia o tatou i nei i Amerika, taoto ia Samoa, o nuu mavae, ia, o le laueleele e faavavau i aiga ma nuu ma le atunuu. Ia o tatou i fafo nei, e le faigofie faiva o matua, aemaise foi o ekalesia. Tele o ekalesia ua mautu, ia o galuega finafinau a matua i a latou fanau. Aua o faifeau i ekalesia i fafo, ia e oo foi i Samoa, a mea ekalesia ua mautu ma e omai faifeau ma o. Ae tumau lava le ekalesia ma aiga ma fanau aua e pei o latou nuu ia i inei, o ekalesia. O le valaauina la o fanau, ia e amata ai e matua o le latou faiva lea o le aoaoina o fanau ia iloa le va. O O le va lea e tausia lo latou valaauina, ina ia aua ne i mamulu, aua na eseese uma lava talitonuga o atunuu. E tupu ae lava le tamaitiiti i totonu o aiga ma ekalesia, ua iloa le va lea, e iloa foi faaaloalo, e iloa foi le va tapuia. Ae a oo loa ina le talia e le tamaitiiti ua faaaoga lona saolotoga, ona taumamao lea, ona amata foi lea ona maluelue tulaga o aiga i mea lava nai matua, ia aemaise foi o ekalesia. Ia, mea lea Samoa e, ia aemaise lava tatou i atunuu i fafo, ia e oo foi i Samoa ua maua foi le faamatalaga ua tau le lolotu tupulaga. Ua pei ua ese foi le saolotoga ua agai i ai le soifua, i lona uiga ua vaivai ia galuega a matua ma nuu. Aua o ia mea e fai faatasi e matua ma nuu ma ekalesia, po o le a lava le ekalesia i lea alaalafaga. Ia alofa le Atua ma agalelei, liligi ifo pea le sosia ma le tamaoaiga ma le ma le oa faaleagaga, aemaise le onosai ma le faapapale. Taofi uma ai o outou faiva, ina ia tumau pea le aoaoina o fanau, ia malamalama i le va, ia, i le faaaloalo e pei ona aumai e le Tulafono e 10. Ia, o le va lena, ia e pei ona taumafai atu, o lea ua faatumu e le Atua ae ao ina tatou talia, leaga ua aumai le saolotoga, le free will. Ae tuputupu ae lava fanau e masani lava ma galue ai le mana o le agaga. Faatumu e le Atua e ala i lona Alo pele o Iesu Keriso le malamalama o le lalolagi. O i ina, o i ina lea ua tapena ai e le Atua le va o tatou tagata, fanau i matua, matua i fanau, va i so o se tagata, iloa e tagata talavou faaaloalo i e matutua, tulaga ia o Samoa, i lana ia talitonuga i le Tusi Paia, ia, aemaise le tulaga foi o alo ma fanau, ia aua ne i taumamao ese ma le aoaoga a matua. O le usitai lava e leai se mea e sili atu aoaoga ia a fanau e oo lava i totonu o le Ekalesia. O le tamaitiiti lava e usitai e maua le mea lelei. Ia, e iloa lava e fanau. A ona le usitai ma taumamao ma matua ma aiga ma Ekalesia, ia, ona oo mai lea o faigata ona faapea lea o le Atua. Ae leai, le isi lena aoaoga tele o lena e taoto i le tapenaga a le Atua ma lona alo ae le i alu e amata le talaiga, faaosoosoga. Ia, ia manuia lau faafofoga Samoa. A la, la foi se tala ua sese atu i luga nei, ia, matua faitama lo outou paia ma lo outou mamalu. Ae o le a tuu atu i le susuga i le Aoao le Fofoga o le Faatonu o le Siufofoga o le taeao fou ma le ma polokalame, ia, avatu se saunoaga faaiu, ia, aua le tatou mafutaga i luga o le leo faasalalau o le siufofoga o le taeao fou, ia ona faaiu lea i se tatou tatalo e pei ona tatou masani ai. Tai, tai lau susuga i le feagaiga. Ia e manatu Samoa o lea ua tatou toai taunuu, ioe, ua siliga ma minute e atoa ai le malua itula feagai ma lo outou mamalu i lenei afiafi. Ioe fanau, ia pei ona taumafai atu le susuga i le faafeagaiga, tatou fananau mai le lalolagi nei ua i ai le ava i lo tatou va. Aisea? Ia ona o le tagata lava ia. A o le feau ua avatu mo i tatou, ia o tatou loa faatumu le va lea fanau, faatumu faapefea? Usitai. Ioe, manaia si mea na tatou i o tatou i lenei afiafi. A o lenei po ma le tatou mafutaga, ia e manatu lava Samoa e le e le asa le faiva ma ona maumau. E le atoatoa upu a le atunuu e poto le tautai, ae le atoatoa i'a o lona vaa. Ia ona faapea ai lea o se manatu, o le a se sasi o le susuga i le faifeau, o le a sou faaletonu, ia e ma te e matua faitama oe, e ma te malu ona o outou. Faamagalo le auaunaga a le susuga i le faifeau, ia ma sou foi vaivai, ia pe a faapea ua le tau le tautua, ua le atoatoa le auaunaga i la outou faafofoga. A o le a foi se aga e tusa o la outou silasila mai, ia, pei lava ona fai atu, lafo i nuu le aina e leai se tagata soifua o ola ai. Ia, ae tau ia ina faapea atu, e saatia mai manu o le Atua faatele atu i nai itiiti mo i matou. A o le auaunaga faifaipea, ia, tau ia ina ia i ai le feau a le Atua i so o se malumalu o lenei aso, ia tatou te tufi taufao le ola le tautai matapalapala, ioe, tatou te o ma tatou fai mai upu o le atunuu, ia, lele le gogo ma siana i'a, ia, faapena lenei aso. O lona uiga, o le a se mea ua maoaoa mai ia te outou, faafetai i le Atua. O le a foi se mavaivaiga o outou taupuepue mai, o le atoaga, e na o le Atua na te silafia. Mo le taimi nei, ia, o talitonu o le a tuua le tatou polokalame, ia, ae o le a avatu le avanoa, tatou te amata faaiu i le Atua. Manuia ou faiva Samoa. Se i o tatou ifo ma tatalo. Ua i luma o lau afio le Atua, taumafaiga a au auauna i lenei tauafiafi aemaise o lou atunuu o Samoa. Faamagalo lo matou vaivai ma le sese. A ia tumau pea i o matou luga le alofa tunoa o oe le Atua, le mafutaga ma lou Alo pele o Iesu Keriso a lo matou Alii Faaola, ia aemaise o lo matou Taiala, le fesoasoani sili o le Agaga, ia te i matou uma ma le lalolagi atoa, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.